Mer schalten nämlech elo eraus bei den Nico Thielen, deen ass um Stand vum Laurent Kox. An dass et do gutt Wäiner a Crémant gëtt, dat ass eng Selbstverständlechkeet. Nico, zerwéier eis eppes, et ass e bëssen dréchen hei an der Hal. Jo, dat ass effektiv. Oh, pardon, wann ech der elo an d'Wuert gefall sinn. Ech sinn effektiv hei beim Domaine Laurent a Rita Kox an do si mer schonn am gaangen ze schmaachen. Elo just rausgeschott hei um Stand niewent mer de Laurent Kox. Schéine gudde Mëtteg. Jo, gudde Mëtteg. Vläicht e kuerze Bilan, wa mer hei ronderëm kucken, dat hu mer, mengen ech, scho gesinn, do sinn eng ganz Partie Leit. Wat ass de Bilan vun zwee, zwee an engem hallwen Dag Foire? Nee, de Bilan ass super positiv. Bon, et komme ganz vill Leit an mir sinn och bereet, bei anere Leit oder hei eis Produkter virzestellen. Dat ass natierlech ganz interessant. Wat hues de eis matbruet hei? Bon, mir sinn e bësse Spezialisten am Crémant. Mir waren och den éischte Privatwënzer op der Musel, deen och sech an d'Crémantproduktioun lancéiert hunn. An haut mécht dat 40 Prozent vun eisem Ëmsaz. Deen hu mer och hei dobäi. Do kann een d'Fläsch eng Kéier weisen. Dat ass d'Spezialitéit vum Haus souzesoen. Jo, esou kann ee soen, dat ass de Renner. Dat ass Cuvée Apéritif an dann hu mer och nach aner Crémanten, och Cuvéeën an och schonn Haut de gamme Cuvéeën, déi si schonn schonn e Präis, ma mee indirekt kréie mer dann och en aner Clientèle. Absolut, do gëtt et vun bis. Wat hu mer hei am Glas? Da proste mer enker, giff ech soen och. Jo, do proste mer elo schnell. Ech war elo e bësse duuschtereg. Pardon, dat hu mer dir enker. Maja, ech hunn, mir hunn hei och eng nei Zort op der Musel, dat ass de Cabernet Blanc. En neie Wäin, dee brauch am Wéngert net méi esou vill traitéiert ze gi wéi aner Wäiner an doduerjer ass dat och indirekt positiv fir d'Zukunft. An dat ass e Wäin immens hei beim Summer an awer och op der Terrass bei Aperitif an esouguer beim Fësch ideal. Mee bei Fleesch an An Kéis giff ech deen net empfänken. Et ass e sprëtzege Wäin fir de Summer elo, dee mer hei derbäi hunn. Dee kënne mer eng Kéier weisen. Dee kann een natierlech och hei um Stand schmaachen. Mee dann de Wäin vun Iech, dee gëtt et net just an der Fläsch, dee gëtt och verschafft an engem bëssen anere Kader. Jo, mir hunn och zum Beispill d'Fleesch vum Haff, dat heescht hei am Huef, d'Famill Pesch, déi brauch och Wäin. fir an d'Kichen. Dat heescht, mir hunn e Kichewäin speziell fir an d'Riesenspaschtéit. An dodéier hu mer awer och d'Kombinatioun gemaach, mir hunn deen Plakat hei opgehaangen, awer och fir ze weisen, hei, mir sinn net eleng hei um Marché, dat heescht am Zesummenhang mat anere Betriber, wou mir och eis Produkter kënne verkafen. An dozou géif och de Mayrischhaff gehéieren, dee zu Zu Baastenduerf ass. Do gouf et och um Stand, do gëtt et natierlech ze schmaachen, do gouf et och d'Zoossiss ze probéieren. Sinn där elo nach do? D'Zoossiss ass nach do. Wann der wëllt, da kritt der eng Zoossiss. Do kommen ech ganz gär drop zréck. An do gëtt et natierlech och nach a puncto Events, do si mer, d'Foire Agricole ass do, wou mer elo sinn, do sinn och nach op aneren, ass den Domaine Laurent Rita Kox present. Jo, mee vue que, well jo d'Pandemie souzesoen e bësse méi calme ass, méi roueg ass, dass erëm alles op, Paken Holz un. Jo, mir mussen Holz paken. Zum Beispill elo haut, theoretesch misst meng Duechter hei sinn, mee dat ass duerch déi Ëmstänn net do. Mee ech hoffen, dass der nächste Weekend huet der fräi an dann erëm do ass. Dann hu mer op der Musel do de Wine for your sense. Dat ass eng Privatinitiativ vun eisem Betrib, wou all Jugendleche ka kommen. Iwwer en Luxembourg Ticket muss en en Ticket huelen an dann ass de Wäin an enger anerer Form presentéiert, mat Musek, d'Kanner hu Spillsaachen do, kënnen eise Goart kucken an indirekt och eis Kellerei. Ganz spannend, Wine for your senses den zéngte Juli, dat verhale mer eis, den néngte Juli, dat ass nächste Weekend, den néngte Juli op Ärem Domaine, dann dann ass definitiv d'Aluedung. Jo, vun zwou Auer uns bis owends maximum, dat heescht, et ass och fräi Nuet ugefrot. Ah, do geet d'Party dann weider hei no der Foire. Villmools Merci fir den, fir de, et ass schonn keen Apéritif méi, mee et geet nach bis 7 Auer mat der Foire weider. Merci. Merci och. An domadder zréck bei dech an de Studio, Camille. Merci Nico, loosst iech et gutt schmaachen. Wéi dacks hunn ech dat schonn an 3 Deeg gesot? Oh waart, um 4 Auer huelen ech alles no wat ech bis elo verpasst hunn.